Masih. Uh. Ayo, landing. Oke, habis makan strike. Bang Dut, wih. Bang Dut. Oke, Bang Rahmat sekarang strike. Ayo, Bang Rahmat. Strike lagi, guys. Iya. Assalamualaikum, selamat pagi sobat mancing. Jumpa lagi dengan Bang Biring di sini. Selamat datang kembali di channel Mancing Fishing Explore. Oke, hari ini Rabu 27 Oktober. Kita kembali lagi Mabar Fun Fishing ya, bersama Kapten Bang Ucup di spot VIP sekitaran kapal parkir. Dan untuk peserta Mabar Fun Fishing hari ini dia. Nah, ini dia peserta Mabar hari ini, ada Bang Dewa ya. Halo Bang Dewa, ready for fight? Ready. Ini Bang Dewa 2 juga. Ada Bang Dut juga, masih belum menyerah katanya guys. Hari ini dia masih ready for fight. Ada Bang Rohman, halo Bang Rohman. Dan Bang Rahmat di sana, di dekat Bang Rohman. Dan ada juga Bang Bagus dan Bang Deden ya. Sama Pak Wawan ya, yang di depan. Oke guys, mudah-mudahan hari ini ada Makledu Strike and Landed biar bisa digoreng kering kuah kuning. Oke guys, kita awali dengan bismillah untuk first drop hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Menggunakan rangkaian timah atas ya guys, kita coba hari ini. Umpannya masih umpan andalan, ikan kucing tanpa meong atau lemur iris tanpa kecap. Dan kita kasih bumbu mantra cintanya guys. Rang dorang dahmada, mailah. Gabris hadir. Manjos. Cotek pun gak apa-apa lah. Yang penting Makledu Strike and Landed. Sekitar kedalaman 15 meter yang sudah. Oke, sudah sampai bawah. We waiting for Makledu. Keep watching. Musinya bang. Ayo Bang Dewa strike. Masih. Ayo. Oke, strike perdana pagi ini. Kerapu. Hati-hati. Asik. Strike perdana in the morning oleh angler Bang Dewa. Iriskan. Bisa aja Bang Dut. Oke, Bang Dewa strike lagi guys. Masih. Bang Dewa strike lagi guys. Naik. Ayo. Ayo landed. Oh, madah. Serak. Sini aja dulu. Biar. Manjos. Madah landed dengan selamat. Denglar Bang Dewa lagi. Kasih mantap dulu Bang Dewa. Goreng kering kuah kuning, cari lagi. Iya Pak Wawan strike guys di depan sana. Ayo Pak Wawan. Gak terlalu cepat kalau dorong. Udah kuda. Jangan lepas, harus naik. Jangan dikagetin.
Harus. Kepala, cari kepala. Iya. Ya, lanjut. Yuk. Awas. Terus. Yuk. Hati-hati loh. Ekor pegang ekor, awas tangan. Angkat. 1, 2. Iya. Akhirnya sang teroris dan pelaku begal di bawah berhasil landed ya. Sang barabere. Itu yang buat ikan kabur. Pak Wawan, gimana? Kasih mantap dulu Pak Wawan. Mantap. Oke, Bang Rahmat sekarang strike. Ayo Bang Rahmat. Traknya jangan terlalu kendor. Iya, berderit guys. Belum rezeki. Sabar. Nah, padahal udah ini draknya agak longgar tapi memang belum rezeki guys. Putus di PE. Oh PE. Nggak apa-apa. Oke, cari lagi. Oke, Bang Rohman. Tawah. Oh, kerapu lagi. Manjos, Bang Rohman. Goreng kering, kuah kuning. Cari lagi. Oh, Pak De. Gulung tetangga. Oh, Pak De, awan. Strike lagi, guys. Berderit guys. Pada kuda lagi tampaknya. Tapak. Feelingku sih pada kuda lagi, Kang. Jadi, Pak. Awas kali jangkar, Pak. Tolong yang lain, dong. Apa yang lain udah diangkat? Oh. Enggak, yang penting ledek dulu, Bang. Biar kita ini semangat semuanya. Jangkar, Pak, yuk. Orang ojo gorono ikannya yang gowo. Apa sih barakuda kayaknya, Bang? Barakuda sih dari fight-nya itu. Kita berapa sih ya? Awas ini teh, naik. Realnya kalah. Entar. Tahan. Ya, putus. Tapi-nya habis kok. Dan out. Line out guys, sayang sekali. Line out. Gininya kalah. Udah dikunci kan? Belum kan? B-nya habis. Iya, terlalu. Ya belum rezeki lah. Cari lagi. Disusul. Bang Dut, wih. Bang Dut. Bang Dut. Bilang Bang, sini. Oke. Dorang. Wih, barusan itu. Belum. Hati-hati, Bang. Enggak, dia bercanda itu, Bang. Atur aja, Bang. Oh, masih. Oh, di karang. Sabar. Barusan itu tadi Pak Wawan di sana line out guys. Ini Bang Dut juga langsung strike tapi dibawa ke rumahnya guys. Putus Bang. Ya, nggak apa, coba lagi, cari lagi. Putus lagi. Oke, Bang Deden strike. Size goreng kering. Oh, pogot, Rek. Pogot.
Gak apa-apa, udah SMP itu Kang. Cari lagi. Oke. You come me kain lap-lap ya, Bang Rohman ya, strike ya. Aduh, you not okay Bang, kok dilepas ikannya? Ternyata belum siap. Cari lagi. Oke, habis makan strike. Bang Dewa, aduh. Kok dilepas? Bang, ku menangis. Di sini banyak begal guys. Itu ikan guys, banyak guys. Oke, bongkar padi. Ayo Bang Dot. Wow, ini tokek gepeng. Gak apa-apa, yang penting landed. Cari lagi. Oke, Bang Dewa strike. Ayo naikkan. Ini bukan cotek ini. Ini bukan cotek. Cakal nih, cakal. Selar. Apapun itu landedkan dulu Bang. Oh, gayeman ya. Gayeman guys. Mantap. Kasih mantap sini Bang. Goreng kering kuah kuning. Cari lagi. Gayeman landed guys. Manjos. Cari lagi. Oke Bang Dor strike. Cakal. Oh, badur. Manjos. Badur kuning, goreng kering, kuah kuning. Cari lagi. Oke. Bang Dewa strike lagi. Cakal. Tuh Markona remaja. Goreng kering, kuah kuning. Cari lagi. Strike. Ayo. Iya, jangan. Oh, gayeman. Asik. Gayeman guys. Landed dengan selamat. Goreng kering kuah kuning. Cari lagi. Baik. Kuning. Cotek senggol bacok guys. Cotek senggol bacok guys. Gini dia senggol bacok. Gak di hook up di mulut guys. Oke, cari lagi. Apakah ini strike? Atau cakal? Oh, kerapu. Pakai kain lap. Itu Bang Rohman dapat kerapu. Lanjut, cari lagi. Baru turun langsung strike. Ayo, Bang Dewa. Apa nih? Oh, Markona. Enggak apa-apa. Jadi di spot yang tadi. Cari lagi. Jos. Oke guys, ini sudah jam 2 lewat dan situasi alam sudah gelap seperti ini. Jadi kita putuskan untuk nepi dulu guys. Kita safety first ya. Ikan boleh dicari, mancing bisa besok-besok lagi, tapi keselamatan itu nggak bisa dicari guys. Oke, kita Keselamatan terutama. alright. Yang penting hari ini adalah naik ya jackpot. Dan ini teman-teman juga. Jadi kita nepi dulu guys ya. Mungkin besok kita gas lagi. Oke teman-teman, kita nepi dulu ya. Yoi. Oke lanjut. Alhamdulillah kita sudah sampai di dermaga guys ya. Sangat gelap banget. Ya cuaca hari ini kurang mendukung. Besok kita coba lagi ya Bang Bagus ya. Siap. Oke Bang Deden sama Bang Dewa. Next kita coba lagi. Oke guys ya, cukup sekian dulu ya mancing kali ini ya. Besok kita gas lagi.